Үүмүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр эһиги Саха национальнай көрдөрөр хампаанньа саҥалыы тыыннаах тиэргэн биэриини көрөҕүт. Биһиги бүгүн дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторугар Стрекаловскай дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыыбыт. Онтон дьэ мин кэннибэр эдэркээн ийэ, эйэҕэс эбээ, онтон социальнай ситимҥэ Инстаграмҥа оттон үксүгүт көрөн билэрэ буолуо Лена Постникова. Үтүө сарсыарданан Лена. Хайа дьабайан хас чааска тураҕыный? Алтаттан хойутаабаппыт. Сарсыарда тураммыт оҕуруоппутугар сылдьабыт. Чэйдиибит уонна эрчиллэбин. Бүгүн холобура хамсаныы сиска оҥороор сылдьар этим, оруобуна иккиэн оҥоруххайын. Оччоҕо оҥорон көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр. Күндү көрөөччүлэр дьэ билигин Лена биһиэхэ сискэ туһалаах эрчиллиилэри көрдөрүөҕэ, онон бары бииргэ үтүктүөҕүн. Амыстаан бэйэм көрдөрүөм. Иккиэн барыахпыт. Турдубут. Умса түһүбүт. Хантайбаппыт даҕаны, төҥкөйбөппүт даҕаны сиспит көбүс көнө. Чэрэ түстүбүт. Тыынабыт. Билигин тыыммытын ыллыбыт. Таһаардыбыт. Аны билим бу көр. Аргыый аҕай оҥороҕун. Билигин миниэхэ көрдөрүө. Дэрэ? Үлэбин даҕанным. Тиэтэ үлэлээбэккэ олоробут, онон дьэ. Дэрэ? Чэрэ умса бардыбыт. Умса барды. Аха. Тыҥын ылын халгыҥҥын. Маладьыас. Вот, икки, үс, төрт, биэс. Билигин ойоҕоско. Өттүгүн хамсаабат. Маннык. Бу барда. Вот, кэллин. Үс, төрт, биэс, алта. Билигин өссө аны бу туга Били оҕуруокка сылдьаргын киһи сиһэн хааллар дии. Төҥкөрүҥнүүргэ ол иһин эбэһээт эрчийиэхтээххин сискин ким баҕарар сөп. Билигин бу олордун иннигэр барбат тобугун сөп. Эмэһэҕин кэннигэр астын. Бу илиин төттөрү тобуккар кэлэр. Эмиэ бу искин хамсаппакка эрэ сиһин бу өрө көрбөккүн, кып-кыратык умса. Ровно буолуохтаах. Тобуккун кытта төбөм биир туохха да? Позвоночник гын ровно хада барар оннук же тураҕын сөп. Чара и хаҕалаатыбыт эрэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Холобура, бэйэн оҥороргор уон биэстэ, үстэ төхтөрүйэн оҥороҕун сөп. Билигин буоллаа бу. Эмиэ инник олордубут сөп. Эмиэ барда. Бу кэллэ. Барда. Бу кэллэ. Иҥҥин ыллын. Таһаардын. Эрэ. Оҥордубут эрэ. Манныкта. Вот. Аргыйаҕа. Үчүгэй. Кырдьык, туох эмиэ даҕаны судургу курдук көстөр даҕаны туох эбит оҥорорго туох эбит. Уонна эрчиллиин иннинэ эбэһээт эккин-сииҥҥин барытын ититиэхтээххин. Онтон дьэ эрчиллэн аҕалыыгын. Билигин буоллаҕына киирэн быыппахтыбыт да эрчиллибит. Дьэ, күндү көрөөччүлэр бу маннык эрчиллиини хас сарсыарда ахсын оҥороргутугар ыҥырабыт. Аны билигин Лена Лена билигин быырпаҕын биһиэхэ амсатыаҕа. Чэрэ? Сайын аайы быыппах туруорабыт бэйэбит. Онтукабытын билигин боруобалыахпыт. Ханна олоробут? Аха, олороҕут. Быырпаҕы бэйэн оҥороҕун? Аха, бэйэм туруорабын. Хайдах оҥороҕунуй? Оттон аан бастаан хаҕалыырбар олохтоох оҥорон таһаарбыт суоратынан. Саахар суорат уонна тугу да куппаппын эбии уу. Төһө күн аһатаҕыный? Полтора икки сутка Гаврил. Үтүө сарсыарданнан бу дьиэ хаһаайына ыал аҕата. Олорун. Сэрэ. Сарсыардааҥҥы. Сарсыардааҥҥы күөрчэх. Чэчэн баран Гаврил сарсыарда дьахаска тураҕаный? Сырда наһаа эрдэ буолбатах, оттон алтаҥар этте. Эрдэһиттэр эбиккин. Мин кэнниттэн турар. Мин эрдэ турабын. Хаама эрдэ мин турабын. Эрдэ тураммын эрчиллэн бүтээри, дьонум туралларыгар астарын бэлэмнээри. Эрдэһиппин хойут утуйабын, эрдэ турабын. Оччоҕо иһин барытын оҥоруохтаахпын, барытын оҥорор курдукпун. Эрэ амсайаххайын дуу, урбахта. Наһаа үчүгэй, наһаа табыллыбыт. Бу олорор остуолбутун, ыскамыайкабытын эһэбит бэйэтэ оҥорбута. Туох 10 сылы быһа сыппыт оклад уонтан тахса сыппыт оклад маһа баар этэ. Бу уһуна ровно оннук тиит мас. Ону Оны эрбээммит ити. Эрбээн оҥорбута бэйэтэ. Бу дружбанан быһаммыт. Олоппоһун, бу хирэйин ол биир төкүнүк мастан эрбээммит оҥорор. Биир мастан таҕыста. Дьэ төһө өр оҥорбуккунуй? Төһүн неделеттен оттабын. Неделеттен ордук курдук. Неделе. Тут неделеттен ордук буолла. Оттон дьэ бу ардах хоппотун, ардах хоппотун игин диэн оттон дьэ бу ханнык красканан игин краскалаатыгытый? Хаста уонна хоттугутуй? Ары Ну, такка на масляной основе диэн это именно таһырдьа үлэлиир бөҕө буолар диэн дьиэһигэр турбат. Күн күн уота эҥин Хиэбэт гына. Буолла биир хосук. Биир икки хос. Икки хосук. Икки хосук. Бөҕө буолар ини тоойотохха били намчы баҕай ол онтукабыт онноҕор турар дии. Ити эмиэ бэйэтэ оҥорбутур. Ити бэйэтиит маста. Ити хоох бэс этэ. Оттон ол иһин били тиит мас бөҕө буолар дииллэр дии. Саамай бөҕөттөн биһиэхэ баар мастартан тиит мас ону өр өр соҕус олорор инибит. Хар сарсыарда тахсаҥҥыт манна чэйдииргит буолуо, бары бииргэ дьиэ кэргэннэн да. Киэһэ чор олоробут наһаа туох хөрүҥҥэ Сибэкки сыта. Аха, киһи туохтаан үөрэр дьэ. Астына-астына сылдьабыт оттон. Барытын бэйэбит оҥоробут. Кимтэн даҕаны ким да кэлэн тугу да гынарын тыыппакка толкуйдуубут, сүбэлэһэбит, биир туохха кэллибит даҕаны оҥорбутунан барабыт. Барытын. Аха, онтон дьэ Лена, бу наһаа үчүгэй сибэкки арааһын олоппуккун. Аха, дьэ ханнык көрүҥнэрин олоттуун, онно ханнык ыйтанан саҕалаан Бу сиэмэтин ыһаҥҥын дьэ саҕалыыгыный? Кулун тутар ый хаҕана олордобун рассаданан сөп. Быйыл буоллаҕына хаамай элбэх Көрүөххэ. Ханаабар ото тугунан сухоцветтарын хайаатым. Элбэх сухоцвет баар, онуттан атырдьах ыйыгар барыта сибэккилээтэҕинэ дьэ үчүгэйдик көстүөхтээх. Кыһыннары дьиэбитигэр наар тыыннаах сибэкки баар дьиҥэр биһиэхэ сөп. Атыылаһан ыла-ылабын просто аҕалан уурталыыбын. Остуолга наар сибэкки баар буолуохтаах. Онтон бу сибэккилэринэн сухоцветтарынан мин билигин үчүгэйдик хайаабытын кэнниттэн букет оҥорум. Олох бэйэм баҕарарбынан дьэ сөбүлүүбүн. Оттон төһө өр турарый бу манна холобура сайын устата эбэккитин биэрэ турар? Сайыны быһа тохтообокко биэрэр уонна үргээтэххинэ манна хаалан хаалар дии. Кини хатар уонна бэйэтин өҥүн да сүтэрбэт сибэккилэр бу. Уутун иин хайдах кутаҕаный? Уутун күн аайы кутабыт, итии күннэргэ киэһэ өттүгэр хөрүҥҥэ эрэ кутабыт, тоойдоххо эрдэ сылааска хайаатахха барыта көтөн хаалар дии сиигэ. Ол иһин киэһэ хойут дьэ манна кумаары быыһынан иҥин хороҕор дьэ оҕолуун-уруулуун бары тахсаммыт. Билигин оттон уу биэрэннэр абыраатылар. Уубут суоҕар даҕаны барытын дьэ биэдэрэнэн, лейкалана-лейкаланабыт дьэ. Үчүй, наһаа сөбүлүүбүт. Аһаа, сөп. Атын сибэккилэри көрүөххэ. Ханныктар баалларый? Бу петуниялар, иҥинчэ ыал аайы баар сибэккилэр. Сыл аайы сөбүлээн олордор сибэккилэрим душистый табак. Киэһэ сүрүҥҥэ дьиэбит таһа барыта бу сибэкки буолар. Кини киэһэ тыллар. Киэһэ сытын таһаарар. Аха, киэһэ сытын таһаарар сөп. Уонна элбэх тугунар бу туохтарга олордон эрим кашпоҕа. Күнү быһа сылдьаммын. Этэргэ дылы неделя аайы диэбиккэ дылы миэстэлэрин атастаһыннарабын хаһан тыллан истэхтэринэ били уларыйар. Бу быйыл сааспыт наһаа тымныыта түүнэ ол иһин барыта хайдах эрэ күүһүн ылбакка турар курдуктар. Уонна бу биир астынарбыт диэбиккэ дылы туохтаах пруд оҥорбуппут сөп. Аха үчүгэй Мостиктаах игин. Гаврила эмиэ бэйэтэ оҥордо. Аха, бэйэтэ оҥорбута. Бу бу туохтары буоллаҕына өрүстэн балыктыы барабыт эрэ, хайыы барабыт эрэ эбэһээт дьэ таастаах кэлэбит дьиэбитигэр. Бу буоллаҕына ириис диэн миэхэ төрдүс сылын кыстыыр бэйэтэ уонна сибэккилиир бу сибэккилэрэ туохтан хаалаллар дии оровно хойутаан туохтаатыбыт. Ону холобура көрүүтэ-истиитэ хайдаҕый? Суох, дьэ, ылан олоппутум, ол онон турар. Уу кутабын, бүттэ. Сибэккилэрбин улаханнык аһаппаппын даҕаны, сайын устата чэ иккитэ эҥин. Били анаан цветочное удобрение диэни ыламмын, ол онон аһатабын. Элбэхтэ олох эргийэн кэлэ-кэлэбин неделя аһаппаппын. Оҕуруот курдук буолбатах. Оттон этэллэр дьэ маннык сибэкки үүнээйи киһини истэр диэн. Эн таптыгын иин да кинилэри. Дьэ таптаан кэпсэтэбин. Сарсыарда утуйан турааттаҕына оҕуруоппар барабын. Онтон манна кэлэбин уонна дьэ дорообо бөҕө буолабын дьэ. Маладьыастар да диибин, мөҕөбүн даҕаны. Истэр курдуктар. Эп, өссө ханнык сибэккилэр баалларый? Сөбүлээн олордорум. Луоктары хылаайы сөбүлээн олордор этибит сир. Онтон кэнники аҕыйаттым. Ол сайынан мин бу сибэккибит сирин лаппа аҕыйаттыбыт, то этахха от үүннэриммит барыта күөх буолуон баҕарабыт. Аны бу учаастакпыт, уһаайбабыт буоллаҕына түгэҕэ строительный мусор сир, бөх үрдэ буола барыта кумах. Ол иһин хас мас олордорбут, туохпут дьэ уустуктардаах оҕус. Быйыл олоттубут бу грушаны. Груша? Груша. Бу дьэ манна кыстаабыт грушаны булан ыламмыт олоттубут ону сүбэлээбиттэринэн маннык иҥнэри буолуохтаах диэн. Иҥнэри олордоҕо. Маны буллаҕына икки сыл тухары ыламмыт били баттатан кэбиһиэхтээхпит. Онтон дьэ үүнэн аһын биэриэхтээх диэн дьону аҕыйах ылынан. Сибэккилээтэ дуу? Суох. Сибэккилиили. Хантан ылбыккыный бу? Хатаска оҕонньордоох эмээхин атыллар этэ. Дьэ араас барыта баар этэ. Онтон ылбыппыт яблоня. Яблоня буоллаҕына бу бу холобура дичкалар тураллар сөп бу аһын сиэбэккин дьоннор барыанньа оҥороллор иҥин үһү да биһи барыанньалаабаппыт сибэккитэ кыраһабай кини олох муус маҕан гына барыта саас аһа сибэкки буолар дии онтон бу яблонялар ыалдьан бараннар өрүттэн эрэллэр бу буоллаҕына аһа ранеткаттан уссу улахан буолар дии ону иккини ылан боруобалаатыбыт онтон мантыкабыт хатаннаҕына дьоммутугар дэриэбинэҕэ эмиэ таһа Быйыл үчүгдүк кыстаатахтарына эһиил Хас сылын үүнэ турар? Оттубут бу балары. Быйыл хаҥа. Аха, онтукабыт хадар өлүөх курдук этэ. Барыта хайаан, онтон бу дьэ хаҥа хэбирдэхтэри биэрэн билигин. Суорда ханнык ханныга болуй? Өйдөөбөппүн. Дьэ ити аат өттүгэр иҥин дьэ токуйдуохпун наада. Онтон көрүүтэ-истиитэ хайдаҕый? Уура кутабыт. Ууну күн аайы. Хоох Неделяҕа биирдэ чэ. Ото ардаабатаҕына. Буоругар баллара тюруу кутабыт. Тугунан да аһаппаппыт даҕаны, хайаабаппыт даҕаны. Ото эһиил көстүөҕэ. Биһи кыһыммытын туоруулар ду туохту. Онтон баҕар ас биэрэхтэр. Уула кэлиэхтэр дии. Тыйыс айылҕабытыгар груша даҕаны, яблоко да үүнүөн сөп эбит. Чэ, күндү көрөөччүлэр, аны билигин биһиги Үөһээ Бүлүү олохтооҕор Далбар Хотунугар Галина Цой тиэргэнигэр көрөн аһарыаҕын. Манна мин биир идэлээхтэрим бу күөх саадка эмиэ сылдьаннар кини кытта кэпсэтэн-ипсэтэн ол туһунан сюжеты көрүөҕүн. Бу барыта быйылгы үүнээйилэр. Бу эмиэ астра биир күн бу сииньэлэр таххан эрэллэр. Үөһэ лобелиялар бааллар, лобелия араастара. Сир симэҕэ сибэкки син оҕо кэриэтэ, сүрэҕин сылааһын иҥэрдэххэ, тэтэри кыыһар, күн диэки талаһар. Галина Павловнаҕа сибэккилэр олоҕун аргыстарын кэриэтэ, аҕыйах да чаас тэйдэҕинэ тэһииккиир, үүнээйилэрин сиэмэтин харалдьыт тахсыан иннинэ буору булларар, ол иһин теплицаҕа тыллан, тэтэрэн, салгын сылыйдаҕына тэлгэһэтигэр луоҕайа тахсаллар. Бу маннык бу туох каркас туох оҥоробут. Күһүн бүтүннүү хабан кэбиһэр. Наһаа кыраһыабай буолар. Бу хаҥа билтэххинэ эрэллэр, онтон барыта таҕыстаан маннык түһэннэр бу бартаан пиэннэйдэр. Сүүй батык түһэн бүтүннүү хабан сүүй ба кулумба буолар. Дьэрэкээн сибэккилэр көрдөххө эрэ нарыннар, бээ хаппырыыстар, сорох күн хоҥкуйа түһэллэр, ардыгар мичээрдиир курдуктар. Галина Павловна кинилэри өҥнөрүнэн көрөн чөмөхтүү үүннэрэр, инньэ гынан сибэккилэр өссө кэрэтийэн көстөллөр. Бу буоллана туох флокса наһаа үчүгэй хасырда хытабашан хасырда аантан аҥылыйар. Бу буолла маак олоппутум бурдугас кутуттаары. Онтукам буолла пересадканан да туохтаабат эбит. Кыан барбат эбит. Ол иһин бу кырабаа иһиккэ элбэх баа буолан туох оҕустук үүнэ тур. Кыараах соҕустук. Эдэриттэн тупсаҕайдык оҥоруу Галина Павловнаҕа өрдөөҥүттэн сатаабыт дьыалата. Дэлэҕэ даҕаны Душанбе куоракка олордоҕуна кинини оһуобай Галя диэн этиэхтэрэ дуо? Экономист буолан күннээх дойдуга кини 13 сыл үлэлээбитэ. Дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн арбууһу олордубутун дьон сөҕө махтайара. Билигин оҕуруотун арааһа эмиэ элбэх, дыняҕа тиийэ баар. Всем на зависть диэн хаҥа помидор олоппутум мантан буллана темно-темно-фиолетовый кустовой маннык бу үүнэн тураллар холоро утаккыбыттар хубу маннык туохтаах фиолетовый өҥнөөх бу диковинка маннык урук ким да арааһы олордо буолар Сатабыллаах хаһаайка диэх курдук бэс ыйыттан саҕалаан оҕурсутун амсайбыт, помидора кытара буспут, баклажана минньигэс биэрэһэ эмиэ ситэн, улуус олохтоохторо астына остуолларыгар тардыбыттар. Хаас аайы туохтуубун итиннэ билэ хоппуска хааҕалыыбын, кыһыны быһа мунньабын, хатара-хатарабын. Уонна таһаарамын бүтүннүү хортуска хаҕанан көмөбүн. Үрдэ үчүгэй удобрение буолар. Угун төрдүн бүтүннүү хортуска хаҕанан дэлби көмөн кэ. Киһи дууһатын уурдаҕына сатаабата диэн суох. Ити Галина Павловна олоҕун тутаах тускула. Ол иһин кини тиэргэнигэр сырыттахха, санаан кынаттанан, сылаанньыйан төннөр. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, эһиги тиэргэн биэриини көрөҕүт. Биһиги бүгүн дьоллоох Дьокуускай куорат олохтоохторугар Лена Гаврил Стрекаловскайдарга ыалдьыттыы сылдьабыт. Ол курдук дьэ Гаврил бу мин кэннибэр көрөргүт курдук олус үчүгэй бассейн оҥорбут. Дьэ Гаврил, хайдах оҥордум бу идеяны ханна көрөҥҥүн ол туһунан? Идеябыттан урукката кэргэминэн мечтайдыыр этибит бэйэбит бассейммыты ылыахпытын ылыахпытыттан аттатыгар сытан загаардыыр иҥин миэстэ курдук оҥостаарыбыт. Ону быйыл бу сөбүлэһэммит идея онтон-мантан көрдөөммүт бэйэбит туохпутун киллэрэммит оҥоһуннубут. Дьэ бу акылааттаах иҥин. Уонна туох мастан оҥордун? Акылаат диэн тобу хаптаһынынан, барыта хаптаһын. Устурустаан бес мас, барыта бес маһын. Устурустааммыт эҥиннээммит хас булути икки неделя году оҥордуох быһалаах. Эн туохтаах оҕус краска краскалаан иҥиннээн. Онтон дьэ билигин били пандемия кэмигэр киһи соҕуруу холобура билигин оттон барыы кэлии аччаатаҕа дибит да. Онтон дьэ бу Лена ууну холобура өр турарыгар, ыраас турарыгар туох ньыматын туттаҕыт эһиги? Биһиттон анаан туох быраҕабыт бу эм бал эмтэрэтаналар сир. Ол эми ыламмыт уу куттаран бараммыт биирдэ быраҕабыт. Уонна Ол эмпит күһүҥҥэ дылы тиийэр, уутун уларыппаппыт. Биирдэ куттубут, ол онон ол оннук тугунан хаалан хааларсы. Аллараа өттүгэр буоллаҕына түүн фильтр холбуубут анаан. Онтукабыт бу кумаҕын били оҕолор киирэллэригэр тахсалларыгар син бүрбөҕү таһаллар. Ол онтукатын түүн иһигэр ыраастаан кэбиһэр. Фильтр. Аха, фильтр. Онно дьиҥэр үрдүнэн анаан тугунан бүрүйэр этибит. Ону бу билигин тымныы күннэр буолан олох хааларын кэбистибит. Өссө уу эбиэхтээхпит, тоойдоххо били ысхайданаллар бу оҕолор. Күнү быһа манна. Сарсыардаттан утуйан туран баран улахан сиэмит манна тахсар. Онно манна сылдьан аһыан сөп. Киэһэ тахсыбаппын дии-дии чэ наар манна сылдьар. Биһи үс сылы быһа бу бу үс сыл түөрт сыл анараа түөр буолар буолла бу бассейн ылбыппыт сөп. Онно аһаҕас сиргэ мээнэ турар этэ. Онно дьэ ыппыт киирэр. Дьэ оҕолор мээнэ-мээнэ ыстана-ыстана киирдэ киир. Ол иһин ыламмыт бу арыччы үрдүк гынныбыт, икки өттүнэн бэйэ-бэйэни кытта анньыспаккына уонна ааннаах. Бу аха ол Көдөрөҕүн Гаврил хайдах хабаҕатый? Кыра кыра иһиммит иһин таххабатын манна ыт кус киирбэтин диэн бу маннык. Аан аан курдук оҥорбуппут. Онтугай бытыламмыт бу кирилиэскэ ылан бүөлүү турар ээһэбит. Икки өттүнэн диэн. Маннаттан тутулуктах, булуктах. Бэккэ токуйдаабыккыт. Икки икки өттүгэр. Бу бассейн уһуна төһө иэннээҕий? 4 метрэ, онно туората 2 метрэ. Онно диэбит. Арычча кыра. Улахан бассейн улахан аата эбиттен. Бары мустан өтөлүргэ өссө кэҥэтээри. Аха, улаатынарыахпытын баҕарабыт. Бу була остуол курдук оҥорбуппут бу да өттүттэн. Онтон бу олорор сытар, били загаардыырга сытар остуол, олоппос диэн оттон мин атлаһыахпын баҕарбытым. Ону папабыт бэйэм оҥоруом диэн хайаабата. Бу олорор остуол, нууччалыы барная стойка эҥин диигин дии. Онно олорон ол бу морс тэһиэх хөп, быыппахтаргын, фрукталары эҥин. Ону өрөбүллэргэ бэйэбитигэр сынньалан оҥостоммут дьоҕолорбутун кытары манна сытан аһыыбыт. Астына-астына аһа. Итии күннэрбит аныгыс нэдиэлэттэн буолаллар диэн онно эмиэ хаттаан эмиэ хаҕалыыр буоллахпыт дии манна сынньалаҥмытын. Билигин сынньана турар. Наһаа үчүгэй. Аха, онто уутун хайдах ыытаҕытый төттөр оҕурокко кутаҕы оҕурокко куппат буллаххычча ол Хоох эс кутар буллах. Мигиттэн наһаа элбэх киһи ыйыппыта һэп инстаграмҥа уутун ханныгын аҕатын диэн. Онтон мин куппаппыт диэбитим. Онтукам толкуйдаан көрбүтүм былырыын куппут эбиппит. Биһи биир таблетканы икки аҥы гына аҥаардаан кэбиһэбит. Сөп кини ылан били ыбылы барыта хлор гына оҥорон кэбиспэт. Былырыын прудка куппуппут бу бассейн уутун уонна уунан былырыын эрэйдэн аҕа сылдьыбыппыт уу суох буолан. Ол иһин били наар аха водовоз сакаасты сакаасты айыкка тэбэп буолан ыксааммыт бу мантан куппуппут. Төһө бочка уу киирэрий манна? Хас куб буолар эти? Алты куб. Алты куб. Водовоз кэлэр биирдэ кутар онно күһүҥҥэ дылы турар. Онтуката үчү уларыт уларыт төттөрү таарымас хайдаммаккын аха. Аны Лена оҕуруоппутугар киириэххэ дьэ. Дьэ. Оҕуруотум киирэ пустой тураллар. Тойтахха өрөбүллэргэ дьоммор ыыппытым дэриэбинэҕэ. Мин сыл аайы дьоммутар ыыта олоробут бэйэлэрэ дьиҥэр оҕуруоттаахтар. Гынан баран били сиэннэр хороҕор сүлбэччэ киһи буолаллар. Баран ыраатах диэн сайылыыллар сөп. Ону кыратык оҕуруота өрө тахсар сынньанар гына ыламмыт сыл аайы ыытабыт дьэ биһи. Эрэ. Хаартыскаҕа көрбүтүм олох быданнаабыт этин дьэ. Аха. Элбэҕи биһи сыл аайы саамай сөбүлээн олордорум кабачок. Туга диэн ол хаптарыллан турар холобура. Ол инник хасырда аайы хаптарбатын даҕаны хатан хаалар. Куоттаран кэбиһэҕин, онно сүтэрэн кэбиһэҕин, ол иһин ки утуйан да баардаҕына утуйбакка наар эрдэ тура турабыт диэн. Онон наһаа элбэх киһи ыйытар, эн хайдах көрөҕүн, истэҕин, эҥин диэн тугунан аһатаҕын диэн. холобура хайдах буолуохтаах? Саамай көрүүтэ оһох кабачок. Дьиҥэр уонна биир уктан буолнай ылаҕын. Олох биир бириэмэҕэ хастыы да тахсан сөп. Аһатаҕын да холобура уонна биир уктан хас штуканы ылаҕын? Билбэтим. Бу манна көрдөххө холобура һэ ой бу сыталлар диye. Биир укка түөт бу уже ылыллыбыттар тураллар сорохторо. Астара ылыллан түөт баар ити бэһис бу бэҕэһээ аха оҥоһуллубут да оҥоһуллубатах да билбэппин. Мин чэ уу кутабыт нэдиэлэҕэ биирдэ аһатабыт ону үксүтэ наар тугунан ынах сааҕынан аһатабыт. Улахан ону маны куппаппыт. Ынахпыт сааҕын оттон үлэ курдук хатаска барабыт. Онно дьэ сип-сибиэһэй көрдөө да көрдөө хотуннаах ыаллар ханан Аха. Ылабыт уон Аҕалан бараммыт 10 литрэ ууга ылан убулу буккуйан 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 бараммыт теплицаҕа ууран кэбиһэбит. Төһө күн турарый онтон? Биир сукка. Биир суккалабыт, онтон ол бэлэм раствору биир литрэни эмиэ 10 литра ууга ылан аха хуурайабын үчүгэйдик уонна угун анныгар биир литрэбин куттум үрдүнэн сразу ууһабыт. Куттум ууһабыт сөп. Онно манна хэбирдэхтэригэр эргэ хэбирдэхтэрин барытын тууран иһэбин сөп. Аһары уга аһары бардаҕына улахан сэбирдэхтэрин туурабын. Оччоҕо аһыгар биэрэр. Оччоҕо аһыгар барар. Тойтахха бутугар отугар наһаа наһаа элбэх барар кинилэргэ ол иһин үксүн наар оннук гынабын. Онтон Лена бу сүбүөкүлэни дьэ Аха, сүбүөкүлэни. Сүбүөкүлэн барахсан. Кырдьык бэчээл бэчээл буолан көрүстэ баһа сырда тойдахха ыппыт дэлби хаампыт. Сыппыт хаампыт дьадьаабылаабыт сып мин буллаҕына ити дьоннор тугунаар интирер биккенен биле хасырдаай көрөллөр мин биккенен туора гына сылдьан сториска таһаарабын Буорун көбүтэҕин да? Буорун чэ урут хас түөрт сыллааҕы тэҥин дьүөгэм Хардаанчык мааматыгар бара сылдьыбыппыт. Дьэ оҕуруотчут баар бабушка үһү. Ону кини үһүбэлээбитэ. Ылаҕын диэбитэ холобура үһү. Уонна бу үһүбүөкүлэни бу астары көстө сыталлар дии холобура. Бу маннык көстө урут наар бүрүйэр этим. Билигин буоллаҕына кини бүрүйүмэ диир. Кытыытыттан ылан аргыый аҕай бу курдук хамсатан биэрэҕин диэн. Эп оччоҕо хамсы-хамсы үүнэр диэн. Бу эбитти. Ол күн аайы гынаҕын да? Хоох. Күн аайы бол. Нэдиэлэҕэ нэдиэлэҕэ биирдэ, онно инчэҕэйдии гынабын. Бастаан уукутаҕын, онтон. Аха. Эбэтэр холобур. Хас гынаҕын да? Аха, киэһэ уукутабын, хаста да турарбар сииттээх болор, ону ыламмын дьэ аргыый аҕай маннык туохтуу сылдьабын. Көппөтө. Биллим бу маннык. Төбөкүлэни Инни хамсатабыт. Хэп, аны морковтарбытыгар киириэххэ дьэрэ. Морковтарбытыгар, морковтарбыт буоллаҕына, урут наар били расстояниетын көрө сатыы сылдьар буоламмын ылҕаа биһиритим. Билигин бол ылҕаабаппын, то этахха ыга тураллары үһү. Ыламмын сиибит эрдэттэн. Хайдах олоппуккунуй олордуута хайдах этэй? Олордуутуттан ылан мээнэ ыһан кэбиһэбин. Тоҕо этэ урут били сымыыт хаатын баттыы-баттыы дьэ биирдиилээн, иккилиилээн хайыырым били аһаҕас сирэ наһаа элбэх буолар этэ, ону хойуута ордук. Эрдэттэн ылаҥҥын сии сылдьаҕын. Онно били аҕыйах хаалбыт туохтара күһүн уп-улахан моркуоптар буолаллар. Дьэ моркуобум этэргэ дылы хамсыы-хамсыы үүнэр. Уутун хайдах кутаҕыный? Уутун буоллаҕына дьэ ити ардах суох кэмигэр күн аайы кутабыт билигин сөп. Онтон ардахха көтүтэбит. Күһүн атырдьах ыйыгар почти куппаппыт. Ыйы быһа Аха, бэйэтэ ардыыр, бэйэтэ хайыыр, ол сиигэр турар. Аһары куттахха хайа баран, бile улаатын улаатан баран, аһары элбэх уулаах буолла барыта хайа баран хаалар эбит аһылыга. Ол иһин куппаппыт. Ону наһаа элбэх киһи эмиэ ыйытар. Биһа сырда уну киһи куту. Тоҕоччу элбэҕи. Туохха нааданый диир. Хаттаҕына эрэ. Аха. Дьэ, Лена, наһаа үчүгэй бу оҕуруоккан аллаах сүбэлэргит, бу тиэргэҥҥит, уһаайбаҕыт олох күн аайы тупса туран бу бассейн да ити бесед сынньанар эйгэ наһаа үчүгэй уһаайбалааххыт. Ону бу биһиги тиэргэн биэриибитигэр бастакы биэриибит ыалдьыттара буолан бу сөбүлэһэҥҥит биһиэхэ бу көрөөччүлэрбитигэр араас сүбэни биэрбиккитигэр итиитик истинник махтанабыт биһи компания аатыттан. Оннотон күндү көрөөччүлэр тиэргэн биэриини күн ахсын сарсыарда 9 чааска көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Уонна 8 9 14 279 сүүрбэкки 62 нүөмэргэ Бэйэҕит оҕуруокка элбэх үүнүүнү ылар, өлгөм үүнүүнү ылар курдук отун сүбэлэрдээххит буол, ону биһиэхэ устаҥҥыт ыытаргыт буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Онон кытаатан хас сарсыарда тиэргэн биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт.